Рахмет. Біз концертіміз әрмен қарай жалғастырамыз. 2019 жылдың мәдениет саласының үздігі, Қазақстан эстрадасының жұлдызы Ғаділбек Жанай. Құрмет, қошемет етеріңіз. Ғалеке, мынадай бір өтініш болып тұр. Мына жалпы бүгін әзіл концерт қой, білесіз ғой. Бірақ ана сіздің әндеріңіздің бәрін жақсы көреміз, тыңдаймыз, білеміз. Мына бірақ енді жылатпау керек болып тұр ешкімді. Ешкім жылатпайық, шама келгенше бір веселый, бір күшті, бір андай на позитиве өтіп кететін әндер бар ма сізде? Андай бір жылатпай қояйықшы ешкімді. Жылама жаным, құлама жаным, бір қалғың ба деп онда керемет тік тік четкі четкі деп айтып айтып деп халықтың бәрі мәз болып қалу керек қой. Менде сондай әндер ғой, жабысып қойған, андай бір ұнамай қалған, көңілді әндеріңіз бар еді ғой, қалдырып кеткен, лақтырып кеткен деген сияқты. Бір андай бір менде сондай енді осы уақытқа дейін, бірақ бір ән бар еді, бірақ енді әлі андай сөзі андай не емес та, дайын емес кішкене. Демо да, демо версия. А, былай өтірік өтірік сөздер айтып тастағансың ба? Өтірік, иә, ана. Бұл қазір өтірік сөздер өтіп жатыр ғой қазір халыққа деген тек. Андай ақындардың сөздері қазір особо қатты бағаланбай жатыр қазір. Қазір керісінше бүйтікке, сөйтікке, сирақ үйтікке деп өтіп кетеді осының өзі. Шамай келді. Ол сондай жобасы сондай. Сондай бар ма сондай? Сөздерін андай жазғаныңыз ғой, ертең дұрыстап жазамыз ғой деді ана. Ана ай отырып партада, екі қолы қалтада деген. Ой, мынау таптырмайтын сөздер ғой мынау қазір деген, 2001 жазылмайтын сөздер. Как раз осы керек. Бар ма? Қоса бер, жібер. Ой, ұятта отыр қазір. Ұят болмайды деймін, көп ешкім жоқ, алтын құдағай отырып өзіміз тек тілек, маржан, талиғатым болды. Қос деймін, айдай бер, айдай бер. Жібер, қиып болып кетеді деген саған айтайын. Ғаділбек жаңа! Құрмет, қошеметтер, мына қарап отырмыз. Ертең сұрайын, негізі сөзін жазу керек еді. Машина келеді, тиегені капуста. Әйел алсаң екеу ал, біреу тұрар запаста. Айы отыр партада, екі қолы қалтада. Апай сабақ сұраса, ұйықтап қапты масқара. Көлге қалай, билет давай. Ән айтып тұрған Ғаділбек Жанай. Көлге қалай, билет давай. Ән айтып тұрған Ғаділбек Жанай. Мерседес қымбат, ты мой махаббат. Я тебя люблю, мерседес куплю. Мерседес қымбат, ты мой махаббат. Халай, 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 халай. Балкон. Назар ауданға қош келдіңіздер. Көлге қалай, билейік давай. Ән айтып құрған Ғаділбек Жанай. Ғаділбек Жанай, Ғаділбек Жанай. Қалай, шапалақ давай, ән айтып болған Ғаділбек Жанай. Құрмет, қошеметтеріңіз. Даже мен жаттап алдым сөздерін, өзі халық жаттап алды уже. Даже айтып керек емес, артынан жазып алып керегі жоқ. Алма кетті домалап, көше бойын аралап, бол жаттап алды ғой уже, бітті. Ай отыр партада, екі қолы. Болды хит қой, хит болды уже. Ғаділбек Жанай.